Esta obra pertenece a Onofre Pacenza, fue premiada en el Salón del año 1960, es un óleo pintado sobre madera tipo chapadur y necesitó para su puesta en valor para la exposición una consolidación también de su perímetro, reintegración pictórica de algunos sectores y un barnizado final. También se reacondicionó su marco que vemos aquí. Elegimos la obra de Pacenza porque es un buen referente de ese espíritu de ensueño. Él estaba influenciado por la escuela italiana del arte metafísico como Giorgio de Chirico, por ejemplo. Es una obra hermosa que ganó premio, por eso es que está aquí, porque pertenece al Palais de Glace. Un representante del arte italiano en la Argentina, siendo que el arte italiano fue muy importante en la Argentina, en la conformación de un arte nacional.